Un ami à moi, Romain Polender, que vous connaissez, poète, dramaturge, écrivain de grand talent, et pris Michael Smith pour la science et l'éducation. Il y avait une compagnie, lui, où il faisait du théâtre éducatif. Et malheureusement, à l'arrivée des libéraux en 2003, il a commencé à avoir des problèmes. C'est un artiste très engagé, en fait. En tout cas, ça a créé des problèmes. Et il me disait avant, chose que je ne savais pas, il est d'origine juive polonaise avec du sang atikamekw. Alors là, on est dans le métis total. Alors, je vous présente Romain Polender. Yeah. Bonsoir tout le monde. Vous êtes réveillés, j'espère, après Gaël. C'est drôle parce que, vous savez, quand c'est la deuxième fois que Denis m'invite, et puis c'est une soirée extraordinaire parce qu'on a l'occasion de voir des gens qu'on rencontre jamais habituellement. Je faisais une blague à Gaël, évidemment, quand tu parlais d'elle, j'ai dit « Ah, c'est le fun, tu fais ma première partie. » J'ai l'impression de celui qui va passer le balai après. Bon, alors, on n'a pas beaucoup de temps, parce qu'on est un peu serré. Alors, Denis m'a demandé de revenir en me disant « Écris-moi donc quelque chose sur le thème de la soirée. » C'est pour ça que je voulais que vous sachiez mes origines. Deux origines dont l'essentiel de la culture est disparu. Donc, je suis orphelin de deux héritages, mais fier d'appartenir aux Atikamekw. I don't know more. Fini de dormir au gaz, ça veut dire. Merci à l'autre philogénie. Puis merci aux étudiants l'année passée sur un an. Ils nous ont montré qu'on était encore des progressistes, une majorité. Ah. Alors, sans plus tarder, une petite dédicace qui va très bien avec toutes les personnes extraordinaires que j'ai rencontrées. Pour tous ceux qui ont fait le voyage et qui savent en arrivant que celui-ci ne faisait que commencer. Ma voix dans la tienne. Ma langue dans ta bouche, c'est d'abord ma main dans la tienne. Ma voix par la tienne. Et peu importe nos accents, étant tous métis par définition, ton français sera le mien, et inversement. Mais si jamais tu peines à conjuguer les verbes compliqués que tu découvres et te font misère, puis te trouves dans la gêne, dans ce beau dialecte de courte pointe, de ne pouvoir rimer à ton aise, fais-moi confiance, je m'appliquerai à t'expliquer l'orfèvre grammaire de cette science du dire qui, de Rudebeuf à Alfred Desrochers, dans ce pays de poudrerie, est à la fois corne à brume et balise par grosse mer, posée partout sur les eaux, et de part et d'autre des côtes du Rif laurentien, histoire que l'étrange qui nous vient comme toi ne s'égare et trouve nos chemins. Tu trouveras, oh oui, tu trouveras en arrivant que depuis déjà, eh bien je t'attendais. Allez, passe la bouteille, ami. La veillée ne fait que commencer. D'ailleurs, ne fait-elle jamais que commencer quand ainsi tu me viens? Alors parle-moi comme la pluie. Siffle comme le vent frileux. Parle-moi comme ça deviendra. Parle-moi comme tu es. Énumère les noms des étoiles qui perlent les nuits épicées de tes ailleurs antipodes. Chante si cela t'est plus aisé. Allez, tire-toi la meilleure de mes bûches. Ainsi, sans manière, ma voix, la tienne, celle de tous les autres, tous et intégralement rejetons de conteurs et de griots habiles, pimenteront et rehausseront les saveurs de cette américaine manière de baptiser chaque chose, confirmant de ce fait par l'élixir de nos maudites menteries, que ces territoires d'émigration où nous sommes tous, que de nouveaux arrivants, que cette caravelle granitique est nôtre. Oui, tout cela est nôtre, comme les créoles communs
provenant des 4 points du vent. Comme tu me viens sans armée, avec la confiance d'un enfant, déguste nos veillées. Tu es maintenant chez toi, chez moi, tu sais. Tu es chez toi partout, où tu voudras bien accrocher ton chapeau. La terre n'appartient qu'à ceux qui la traitent bien. Si tu respectes ce pacte ancien convenu dans la paix de ceux qui sont venus avant nous, tu seras en tes aisances chez moi et avec ceux de ma tribu, et ta parole nous captivera. Mais d'abord, survenant de partout, faites-nous entendre le flamboyant de vos poètes, en ces parlures que vos mères vous auront transmises. Puis, sans vous presser, une fois que leurs derniers accords résonneront encore en nous, ma sœur, mon frère, mon pareil, mon semblable, traduis-moi tout cela dans ce mien patois de givre. Puis, tapant le cul d'une autre bonne bouteille de celle qui délie la langue d'ivresse, crachons ensemble au ciel 2 ou 3 grosses histoires de cul bien grasses, montrant par cela à la face du vieux monde que par bonheur, on ne nous aura jamais appris les bonnes manières. Tombant d'accord sur l'utilité de ce fait, ajoutons tes mots aux miens, qui, tels des perles de sapience pointues, émailleront ce beau collier d'éloquence de ce Français de Nord-Amérique. Chante, allez chantez tous, nous n'en sommes encore, vous comme moi, qu'au tout commencement du monde. Au début, dit-on, il y avait le verbe. Fort bien. Alors, verbions, compère qui viennent. Allez, algébrons, algorithmons, tentaculons nos vernaculaires, laissons faire le hasard. Ce maître discret qu'on oublie si souvent de remercier, il n'y a pas le meilleur que lui pour trier l'utile du toc, pour mijoter de l'insoupçonné, du bien commun, du comme personne par lequel se révèle dans sa belle candeur le génie tout simple de l'homme sans prétention, celui qui lui fait lever les yeux au ciel et découvrir sans l'aide de personne, sans surprise, que le soleil lui tourne autour et non l'inverse. Au début, il y avait le verbe, et nous en sommes qu'au tout début. Mais dis-moi encore, quel pogrom fuyais-tu? Quel bonheur ou quelle misère t'a fait prendre ton baluchon et le peu que tu possédais, te cacher dans la cale humide d'un cargo, braver la mer Océane et voulu nous voir ici si tu y étais? Les mots te manquent? Tu me dis que seulement ceux de tes origines, et encore, seraient en mesure de m'expliquer cela. Mais te gêne donc pas, voyons. Tu ne seras pas le premier à venir grossir mon lot, y mêler tes parlures. Ben, juste pour te dédouaner de ton embarras persistant, entends, de l'arabe, azur, zéro, abricot, zénith, jasmin, lime, saphir, de l'espagnol, embargo, canyon, caillon, guérilla, du chinois, thé, typhon, jasmin. As-tu hésité encore? Écoute, d'Afrique, banane, chimpanzé, koala, balafon, des Premières Nations d'Amérique, acajou, alpaga, caïman, hamac, tobagan, guacamole, tamarin, mistassini, abitibi, manicouagan et Québec. En arrivant, nous avions des rêves inouïs. Quels sont tes rêves, copain? Chante comme ton père le voudrait, comme cela lui ferait honneur. Maintenant que tu es de ma famille, que ta suite fourmille et se multiplie, que ces accents torrides se sont moulés sur les miens, s'il te plaît, aide-moi. Ben oui, aide-moi. Il me faut ton aide, toute ton aide, comme là-haut, il plane dans la toundra la puanteur d'une menace neuve. Prête-moi tes mains, tes bras, ton audace,
Je suis certain que tu possèdes l'expérience qu'il me manque pour me prévenir de ceux-là qui ne nous viennent, à ton contraire, que pour me dépouiller de ce que je ne savais même pas posséder. Les vois-tu comme moi? Perçois-tu aussi les odeurs de soufre de ces diables coloniaux de retour, salivant devant ces richesses minérales gelées sur le pergélisol dont nos caribous ont toujours eu la garde? Vois comme ils bandent. Vois comme ils se poignent le moine les hosties. Imaginant les viols à venir du territoire, derniers Éden répertoriés, qu'ils défloreront comme ils ont toujours tout déviargé sur leur passage. Il nous faudra des taxons flambants, neufs, coupants, aussi des verbes poignards, des traits sans réplique, capables de le hurler aux oreilles. C'est assez! Basta! Tabarnak! Oui, je m'excuse, mais oui, parfois, les jurons de la résistance langagière sont les seuls capables de réveiller ces morts vivants qui ne s'agenouillent que devant Mammon, l'apatride, qui nous révèle leurs conditions de reddition industrielle, minière, forestière, dans le glossaire d'Empire, celui des Stuarts, des Tudors, qui est aussi celui de cette vieille Windsor de Fort dont on nous impose la bine et le jubilé sur toutes nos hosties de piastres. Ah, tu sais dont ils sont capables. Toi qui les auras probablement rencontrés chez toi, tu les as vus à l'œuvre, tous intégralement issus de couvées de crapules ou de vipères. Tu sais mieux que moi comment, pour te voler ta terre et tes filles, ils peuvent tout essayer. Toi qui auras ferraillé avec ceux-là, défier leur holocauste financier, déjouer leur maudit plan nord de nègres, tu peux me dire comment offrir la résistance, puis savoir leur répondre par la bouche de mes chansons. S'ils comprennent rien ou font juste semblant, s'ils s'entêtent, on va le jaser ça avec un coup de pied dans le cul. Ça ils entendent. Dans l'urgence du devoir de leur faire obstacle, par tous les moyens disponibles, il faut faire alliance par cette langue sauvage qui sait encore nommer et dénoncer le voleur de poules, l'attraper par les ergots, lui chauffer les oreilles, lui brasser la cage comme il le mérite, lui faire crier « Pardon, mon oncle !» avant de le renvoyer à l'expéditeur. S'ils veulent toujours pas convenir de nos manières et nous répondre dans cette langue généreuse que nous voulons écuménique, ni faire leur devoir de français élémentaire, n'en faire qu'à leur tête de cochon carré, ben, hostie, on va leur botter le cul. Au moins ça, ils l'auront pas fait. Mais toi qui sais les faire du nègre blanc, noir, rouge, jaune ou vert avec des pitons verts, fournez-moi la connaissance des jurons bien sentis qui nous purgeront de leur puante présence, puis pour toujours et à jamais garantir ma souveraineté. Voilà pourquoi tes mots me sont si essentiels. Ma langue sur ton archet, mon luth dans ta bouche, mes mains battant tes cadences, si nous accordons ainsi nos flûtes, rien ne pourra nous anéantir, rien de rien. Mais, pour l'heure, comme les loups sont encore très loin de nos bergeries, solidaires et frappant de joyeux tintamarre sur des casseroles de délivrance enfin désinhibées, nous avons encore bien le temps de rire un peu, non? Alors bois. Bois une bonne traite pour t'échauffer les sangs bien comme il faut. Et quand tes sangs bouilleront dans tes veines, si ton chant m'ensorcelle, comme je l'espère, rien ne pourra nous faire taire ou nous arrêter de chier, à part une pressante envie de pisser qui nous viendra tant que nous aurons bu. Et comme tout ivrogne qui se respecte saura te le dire, sache que nous n'achetons jamais la bière, ne faisons que la louer. Alors tous les deux, devant le bidet, pliés en deux, nous le retournerons bien chaude encore d'où elle vient, c'est-à-dire chez le bonhomme Molson. Celui qui va
sera fredonnant, se mouchant dans sa manche pour faire rire les enfants, celui-là sera toujours un homme libre. Celui qui chante sans fausse note dans la paix immense de son âme, celui-là, eh bien, il ne peut pas être un mauvais bougre. À toi maintenant. Allez, je te laisse te plancher. Maintenant, demain, et pour longtemps. À toi de caler le rire que tu voudras. Quand nous serons démanchés d'avoir trop gié et trop ri, comme c'est la tradition dans le coin, et à chacun de nos charivari, partout où tu iras, pour tirer le diable par la queue et lui faire honte à force de savoir bien vivre, à toi de plein droit, pour finir de dire un bien vibrant, excusez-la. Salut tout le monde, merci. Romain Pollender. Merci Romain, merci. Merci Romain, merci.